díobh, so seo é an obairbhaile ó réir, agus ribh do mééis sin an hosnú, hasasta gom just dul arás thar na nótaí seo, is é sin an firmna seo nua a bhíogainn inné, agus buireann sé le trítón drownilech, okay? So mátá an drownile inan an seo. Tá gá slí de gná a fecinn tú an firmna seo scríte síos. Bhín an A an seo mar an taobhágáin agus an sin B agus C mar na taobhna eile. Agus I gcónaí bín an taobhágáin, so sin é an taobh atá os cóir an drownna ilen. Okay, nó an taobh is fuide den trítón. So bín an taobhágáin sin cearnathe taobh amháin in éonair. Agus bín an sin an dá taobh eile, bín sim cearnóg na gá taobh eile ar an taobh eile den carmód. Na uaireanta bín sé scríte mar seo. In nonad A, annachad an am, and is féidir leat aon litir úsáid, but annachad an am fecinn tú T ag seasamh le haig an taobhágáin. So bín an taobhágáin sin cearnathe in éonair chorm le an taobh eile, agus U agus C na anamacha a chuirte ar na slás eile. Sin de bhór gurbééis sin an taobh ó córach agus seo an taobh congrach. Agus be man ag caint níos mó faoi sin nó bhfuil man ag déanamh an tríontánacht sa tríomhlín. Just don nóméid caithfidh tú just a bheith ábalta iad ahand, okay? So tá an T cearnathe chorm leis, an taobh ó córach cearnathe móda an congrach cearnathe. So just caithfidh tú a bheith ábalta iad ahand sinna méid. So chun ceist a héine aanamh, dúirt sé riamh fad an taobhágáin ar na trítón seo leanas. Bhí 3 agus 4 tugad it, agus tá mise tar éis an X a scríomh stac le haig fad an taobhágáin. Okay? Arís is féidir leat A a scríomh, is féidir leat T a scríomh, is féidir leat aon rud a scríomh. Actually, scríomh me A, just actually inis. Scríomh me A, can é bheith sa léir. So Teoirim Phíotagaráis, tá mé chun an firmla seo de A úsáid. So A cearnathe chorm le B cearnathe móda C cearnathe. So an sin tá mé chun A cearnathe ágáil mar níl sé ar ósa gom go fóil, an A sin. An sin tá mé chun an 3 cearnathe móda an 4 cearnathe a chur stac. Okay, so sin landmarkna agad le haig an ceist seo. Okay, so an sin A cearnathe a rís níl aon rud eile atá rós gom faoi inis, 3 cearnathe sin in A, 4 cearnathe sin a séideag, broner, séideag in éonair. So mátá tú, like, níl tú muoínach faoi sin, just déine ar an ormháin, chuirteach 3 cearnathe agus feige sin. You know, ná bí ag brat ar tain chunéis sin inana, muna bhfuil tú cinnte. Okay, no bí borthe, no bí ag fáil batún de bhór na rudí seo. Déin check ar, you know, swinine fí cad a ceapan tú cad éon freigra, and then déin check ar an ormháin. Okay, a rís úsáid an ormháin cin iad seo himú, 9 agus 15. Okay, so as seo amach then, cad tú is a bheith got cad tála déanam an seo. A cearnathe chorm le 15, níl me de géirig A cearnathe, tá me de géirig just A na éonair. So, bhfuiling an cearnóg a chealú amach. Cad a cealaín amach an cearnóg, bhfuil caithfidh tú é seo a bheith ólascut sin an phréomh cearnach. So caithfidh tú an phréomh cearnach ar an taobh clé amláin agus ar an taobh dheis amláin. Mar sin, deirtear gur cealaíonn siad amach, okay? So tá tú ag déanamh a bhallairt. So bín A fága agat, agus in an phréomh cearnach 15 tá 5 agat. So tá A chorm le 5. Ag an stáide seo, déanann tú check an bhfuil éanad againn, an bhfuil siad caiint mé ar centiméter, nó méter, nó aonrad, níl iscing, so just scríomh mid éanad. Agus sin an méid.